إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أول ما يحاسب عليه العبد من الحقوق التي عليه لله هو الصلاة، ويدل على ذلك حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وانجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتقص من فريدته شيء يقول رب عز وجل: انظروا هل لعبد من تطوع، فكمل بها من الفريدة، ثم يكون شائر عمله على ذلك. رواه مسلم. مبالتانو مبايا فدلي ambe anyine alafe akan kisi kabu anyuro kuntoroma ananka bara jugu nyalay jommin kanda mogote soro min bi ifili nyalay jommin fana fili mogote soro min ba kanda ambe sharia bato fensite min ka bato ciñaye ni ala kelempe wute jañogonte alala mbe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka ciidendo kisinin nema baka ana ka dunkewu ana ka shebawu ala ku kisi min kaca kosobe no temena ka boy ala ka jowu hadamade jowu yawmal qiyamah do bara munum bini alace bara folo minni ala bi kolosa ka jate boy nofe woy ka sallide hakke munum be jonni alace hakke folo minni ala bi kolosa ka kiri tige ika naye ini alace hakke wula woy salli hadisa dobo yiranna hadisai anana abu dawuda kono ani turmiji ani nasai wa sahahu shaykh albani aburataka hadisado ako alayya me ciden ma ko ciden ba ke kafo ko hadama de hakke min bini ala ce ko ala bi kolosini folo minye ko ye salli ko ni ka salli nyana ko ikisira iganyera ko ni ka salli ciyana doro ko ibonona iperdira ko na ya soro ka faradan nagasira ala ba fo malikawiye ayen ka jol laje yala nafila sallu ba bolowa na ya soro nafila sallu bu bolo ubi kan nafila sallu unke ika fardan min nagasira ka time ka dafa o kofi ka bara to bebe ke o chokola ni sun fardan nagasira nafila sun ba dafa ni jaka fardan nagasira ibe sadaqati nafila munumbo ubo dafa noy ni hijo fardan nagasira iye nafila hijo mununke ubo dafa nay
e kabbara bebe dafa ye nin cogola fo kati kisi ni hadisa Abu Dawuda ya bonu Tirmidhi anin Nasai min balmo ni nyede hakke min bini alace me jow nyere ni nyogon ce ka hakke folo min ni kiri ba ka waye joli bode an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwal ma yuhasabu bihi al-abdu salatuhu wa awwal ma yuqda bayna an-nas fi ad-dima'i arwahu an-Nasai Abdullah bin Mas'ud kafana ka hadisana na ko jo hakke munum bini alace ko kurosiri beke hakke folo min kayni alace ikabbato wala ko ye salliye ne ko minye jo nyire ni nyogon ce hada ma daw ni nyogon ce hakke kiri beke folo min ka wala woye joli boy hada ma daw ni nyogon fagani joli bo min ke hada ma daw nyire damani nyogon ce hakke o kiri be damina joli bode la mi hakke munum bini alace o de be damina sallila balmo ni ya iranna ko salli ye femba de salli ye silamiya piendo de o de ya to hali kele yoro jihadu yoro salli tebbi ala ko cide ma wa idza kunta fihim fa aqamta lahum salata akunna be kele yoro la ni be shebaw ce kele kene ka kele yoro la ni salli wakati nana salli ka gelede akana kele na salli jowuye minye kele yoro salli siranya salli a cogo be qur'ana kono a cogo be hadisa salim kono abe jama tilafula de jama doni alimami be salli jama do be jugu koroshi o kofe wulu fana be na hune alimami be salli no nunu fana be ta jugu koroshi balmo ni ya yira ko salli ka gele kele yoro la har ni kele wusura na bolito de be salli na tamato de be salli na kele to de be salli tebbi balmo ni ya yira ko salli e femba de ewa salli fana bana bagato fana bolo salli tebbi hada madu ki hakili koni toyla hakili ba chogola ibe chogo ibe salli tebbi an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala kanat bi bawashiru fasalitu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam anni salati faqala salli qa'ima fa in lam tastati fa qa'idan wa in lam tastati fa ala jambi arwahu al-Bukhari Imran ibn Husayn ako jolido de tumbe ale sigilana ko ale yecci de nyininka ko ale tese ka joka sallide ko ye joli aya ko ira cide na ka cide nyininka ka salli chogola cide ko alema ako i joyi ka salli ni tese ka joka salli i sigi ka salli ni tese ka sigi ka salli reke idda ikire kai ka salli balmo ka hakli to a chogola salli tebbi salli ye fembaye an kana tilin koy kani salli balmo awa salli saratula salli saratim min ka geleni salli saratibbe aka wakati kursidi wa qala ta'ala faqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta ala ko ye salli na ta chogola de aka do salli ye farda de hada madenka aka wakati fana kurosili o ye farda de hada madenka ema ye salli ka saratu dobi wakati ka sarati koso ni salli wakati sera e yere yado wakati sera jitin bolo nimbe salli jita nimma salli fana wakati beteme ibeta ya mamuke ka salli jibbinna ka boyka wakati kurosili koso ni janaba be ela sisa salli wakati sera jite e bolo ubene bana bagatodo ete se ka koni jinye ube jiti bolo ni be ko ni ma ko fana salli wakati be bo ibe tayammamu de ke ibe salli wakati kana bo wakati kurusili koso ni bana lendo idalen be inola ipe se ka salli jita mogote
nimbe buguri dima nibe tayammamuke e dalen do inola I ka finu bila sobe bula yere mogo siti e koro nimbe ka finu sanse nimbe salliji tayla nimbe tayammamuke la salli wakati fana sera ibe salli be lahala mina ini ka sobe ni ka salliji baliya ni tayammamu baliya foi ka salli de ni hakili be hari salli be na ni hakili be ni ba nga ni dusukunde kono doro ibe salli nga ni dusukun kono tellement ke salli ka kele bali mo salli jamana in kono nanya laje abake ka bafi mo bolo de ala fana ko khalafa min ba'dihim khalafu adawu salata wa tabawu sahawat fa sawfa yalqawna khayya alakum mo nyumon temenen ko fe no bila jugu do na na bilu nola ugo salli bafi ugo nundungon bato awa ala ko yomal kama do jahannaba kolo do be khayya ko ja ko alebe nun tugu fila kono sallite bafi fenya de balimo jamana in fana kono anka konan ja ke nyugonye ciden ko ne ko kono nye ayele mani ko boloy ni bolo te siga yele ma innen ka fo nin nen te siga yele ma iddu sukun ka ko jamana in be jamu sugu de ko jamana in kono sisa balaw do de balimo jamu beke sanju kama me sanji bete jamu ye koy kata fiqhu kitabu law kata ahadisa sahalew naw sanji bete jamu ye de sanji munum ba ke sababu ni jamu beke fuqahawu yo fode fiqhu kitabu yo fode hadisa kitabu yo fode ka fo sanji kuni nana dugu kolo ka doro sanji nana doro sumani dobe anka jamu ke balma ya yere kolosi de sallite fendene de salli ye fembele bele bade hadama de nyanka nyanuma yakono seri kuma fula kofe silamiya ka jose nduru salli de tugulembe seri kuma fula la awa qiyama do kabara fulo munum bini alache salli de be jate minay bolo ni ka salli nyana ikisra ni ka salli manyambalimo fembe be ciyay bolo ala kan kisama kiden ka sebau do bana bagato mo fula de ba mina ka sense nay kata mana ka sense kata bila safu kuna beta jama salli mo ka kene binya fula ka kene fuitila ebe se katama ka boy ka sokono fo misiri i sente choro jikelena i sente choro bonono kelena bonono kele sente chorala sallu be faranyon ka kata siri ni balawu ya jamana kono de ni balawu ya jamana kono de silama ete se ka fanga soro kito nenka de kiden ka shebo kele yoro la kafiru tumbe kabako la nu ka salli kele yoro la kele wusule ubu ye salli minna be kafiru kabako de kulla sirunye fo kafiru do ko dondola ye shebo ye kele yoro la ube salli ube safa ube salli do ya nyinin ka konne ka jamana furuse unya nyinin ka sini masake ka koro de pegale shebo ni furuse tumbe nyogo na konne ka jamana jama kulu futini ubake kin ka jamana minanna de sini masake ko be saka ke chogodi bima e bila ka jamana bila bima e bila kelela e be kele chogodo che faru be bulo kele che be bulo jama kulu futini ke e ka jamana minayla u chogo fonye akom mugo do saya kadu ye katemanya na mayaka umakote mugo ka bolola fenna u ko fe mugo ni unye mugo be ye kelenya awa wakati do bu bolo no wakati na ubake safude mugo kelembe temenya bu la salli sini masake ko oma akoy be saka ko min ken ni be kisi nunu bebe o kede mugo munun kam mankuto en ni nye no yu nyesu kuluma ba wuli mugo te sen nonu na de mugo munun kam mankuto en ni o salli de bafera on bolo bi anka sabali kuma mana alimamin masula bawka de na utara mugo munun be misiri kono jama munun baw kofe ukak munun kawnu ka kuma kawni tara onofe ciden ko cogode wani ibn umar radiyallahu anhuma qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal imamu ra'i wa mas'ulun an ra'iyatihi ciden ko abbe genne kala
ako bebe ñinin kay ka genne ke fewma yomal kama do ako alimami aku yeke genni kela de be jama minye qiyama fo ala ki ñinin kay ka genne ke fewma niye jama la salli wakati min manka salli wakati min na wo ñinin kali bi ñalla qarade sigino jabu ye koy sigino jabu ya de jama min bi no fe ikofe ni isra nu ñe lajele isra nu kangunu kuma ye jiye kono ya iye salli ke cogo do la manka ke cogo min na aywa a do fana comme masabbayin fana bi ñinin ka lagara masula bi kade abi ñinin ka jamain ka salli la fiiden ko sallallahu alaihi wasallam sahih bukhari kono yusalluna lakum fa in asabu falakum wa in igtawu falakum alaihim fiiden ko jamama alimamu bawla salli ni alimamu ka salli nyana wuye sababa soro sallila barajibe au jamaye barajibe uluye ni alimamu katawra sallila a cogo manyu bolo au jama baraji bawuye o kataw junube alimamu ka waye alimami ma kataw min dode mais ni alimami ko fe mo ni alimami ko fe mo ma kataw min dode alimami ko fe mo fana ya do awa sallimin fule ka salla cogote ni nye yi tugu ka salla alimami no fe wala salliti fana e koy ye salli wakati min sama ka salla wakati la min ta wakati ye a darura fana te a jamu kunte o salli ma sahibolo de o farda ma sahade ek almami ko fe mi bi ka junubu soro e ka junubu nyogona be dal mami ka minya salini ye ala kan sala kan tanga jamana ayef musoro awte hadisaw do kateme sebawka awte hadisaw do kateme tabinawka awte hadisaw do kateme tabinawka uluma jamu ken nin to wala sanji kola de jama kulu saba kire ne shere yake jama kulu saba me ku kanyi wa khairun nasi kharani thumma alladhina yulunahum akole kam mantum ben yumayya leka jamainde sebo ako ko fe min tugulembe sebo la tabinaw ako ko fe min tugulembe la tabiinaw kire ne shere yake nin jama kulu saba konnu nunde kawsa leka mantum be uluma jamu ketede atuka tabulula nin jamu sugu munum banka jamana kono sebo ma ke tabinaw ma ke tabinaw ma ke na darura nana ni darurate foite anta ya nyire doro baluma wanka sabali a'udhu billahi minash shaitanir rajim alladhina immakannahum fil ardi aqamu salata wa ataw zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بل من كايرا سلاما پورا أكفا نصر الدقو كولوكا أني ما فانتيا أني حكلي سيجي ألا يا سببك فنانين آياكم ألا قال الذين إمكناهم في الأرض ala ko ulude do ni ala ye sabatini mafantiya duma dugu koloka aqamu salata ube farda salli duruna ta tugula wa taw zakata ube farda jakabo wa amaru bil ma'ruf ibon nyogo nyamarani nyumaye wa nahawna al munkari ube nyogo fatanya kabo ko juguma walillahi aqibatul umur ala yayira silama jamakulu nayen nimfennani matarafa ala kwa au ya take kwa kashigi kale alam makono ko laban ko nyumambe ale ala de bolo kwa be ko laban ko nyumande awma ate jinya jamana bashi bolo
ka silama jamana unye ka hakli sigin nati silama jamana ula ala ya sababu kenin fennani farda salli duru kana chogola jakka ka bo chogola akan yogo nyamarani nyumai akan yogo fatana ka bo jugumama ala ko jama kulu nayen ninke kokko laban ko nyuma bale ala de bolabu ke awye abel laban ko nyuma aboke awye balma nyami fo farda salli duru hakana tilunga kenay farda ko fe qala sallallahu alayhi wa sallam man salla fi yawmi wal laylati 12 rak'atan bana Allahu lahu bayta fil jannati أربع قبل الجهور وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل القادة الفجر بل ما فردك فني فردو كروسي ونانو شغل يو وقت كروسي أنكو نيكا فردو نغسر يوم القيامة دوالا باكو ملكاوي أينكا جول جيال النافلة صلو بابلوا أكا كان نافلة صلو كاكا فرد الدفا حديث سهل دون نانا تشيري صلى الله عليه وسلم أقول مغمي سوني تليني أركنتني فلا صلي عليه وعلى بسو جويار جنكم وركنتني فلا تشيري يصلي تغفاني صلي فناني أركناني سلامو فلا إباركم فلا صلي بسلاموك إباركم فلا صلي بسلاموك صلي فناني arakannani salli fana kofe arakan fula futuru kofe arakan fula safo kofe arakan fula sogoma pardanye arakan fula ni arakanta ni fula min fula nenye ciden ko suni tile kono ni mogo min yi janto nonu na ku kolosi ko ala be sojo yar janna kono donc fardaw kofe ba fo nonu de ma sunanu ratibun sunan ratibun sunna munun be fardaw nofe ni nun tani fula de do nunu fana ka gele kateme nafilaw toka nunu ye sunna gele kateme nafilaw toka aka janto nunu fana la fardaw nofe ani kafara sufen nafilaw ka wala hasaliu sallu e wala ni salli e wasalli joli chen nafilaw nafila chamambe me sunanu ratibatu o yen nununde arakantanu fula ciden ko ni mo mi ni jantu la suni tilebu salli sobe joyi arjanna kono awa yawmal qiyamah do fana ni ka fardaw fana nagasira ni nafilaw debeke ki ka fardaw dafaye ki ka bara tobe dafaye ibe kisi chogo mi pour ki kisi donc ambe ala delimbal malaka salli kanka hamire alaka salli kanka hammi bay salli ka gele yam golon palumo jamana mugo chaman be abe minna misiru kono aye sabali akasira lanye ni ndianya na mateto epe hada made madda foi kama ne batote ni o batode fega yara au bulo sisa aka jiya ko gele yara au bulo kateme batoka jiya ewa telela jew jiya baro kuntaw jiya gere fu ulude gele yara au bulo kateme sallika ma khalaqatul jinna wal ins وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ala ko jinnani hadama de madda foy kama fon kawnya mariya atimbato e andara min kama ode tem gobolo fembaye sisa anda ku hadama de mbake ka tilonge keni da kunde sisa ka da kumba fiye ka ke kumi fu ima da foy femmunun kama e bolila uluno fe e dara min kama ibanna oma e ka nyana ma yabenye chogodi e ka sagobe soro chogodi ebe fanga soro chogodi doya mabbe bu e ka chogodi jiya kafiru fe abadan kitoni la halala teke idara min kama eko ode ke alaye min da e kama ba sama kana ema ite bo kala mayre ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا ni mogo mogo sirana alanye ibe ko korole ko korole ala be boda dima ala bi gajaga yoro la yire ta amerika garjaga be bo yoro mi ni mogo mogo sirana alanye ala bi ka ko nogoya fanka sirana nyede ala ka fardanka sirana nye ala ka farda ka kuro sambolo salli ka kuro sambolo
mbe ala dele ala kallimana sabatan bisukuna ni ala nya siranya ala kan kan jamana usuma ka fitna bu kono ala kan ka famo sabati ala ku deme ala kallimana ni ala nya siranya filu bisukun kono no be se ka dina joajo chogo nyumana kan ka jiya ko ala ka jiya ko nyali sababu nyuman di ubolo ala kan ka dugu maloya dugu benin jamana in kono do akko kanado ala ka be maloya fere jugu ni dabali jugu munum bo bolo kana nin jamana ina ala ku ka dabali jugu ka fere jugu sagu yere maye ala kan kise ala kan tanga ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجر قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين